Ja, verreckte sich. Also die anderen Spieler, hä? Ciao zusammen. Oh. Oh ja, da rein. Reisenflüge, ja. Und, ne! Ja, leck noch mehr. Hut, ja, hut, da! Oh. Oh, verreckter Siech. Hat er mich grad verwünscht, der Siech. GG. Was, DJ? Oh, Level 1. Ja, ich bin Level 1. bei Level 1, ich habe gerade angefangen. Hast du ein Problem damit? Grüß dich miteinander. Hört ihr mich? Auch schon, hä? Alles gut, hä? Tipptopp, also. Ja, vielleicht kennt ihr es schon. Ich bin im Contractors. Warte, wie heisst jetzt das genau? Showdown. Contractors Showdown ist das. Das ist so ein kleines Battle Royale. Vielleicht habt ihr es gemerkt bei meinen letzten Bone Lab Gameplays, wo ich so jetzt Drop Pit bin. Es macht einfach darum schon noch Spass, ein bisschen ballern irgendwie, ja. Ich muss sagen, einfach schon noch lustig. Ja, ich kenne mich halt mit Waffen einfach wirklich nicht so aus. Aber es ist einfach schon noch cool. Und jetzt habe ich gedacht, ja, das ist ja noch so Fakt. Kann ich probieren, gegen andere Spieler ein bisschen zu ballern. Also ich war schon mal in einem Match drin gewesen, es ist etwa 5 Sekunden gegangen, haben sie mich schon erschossen. Ich muss jetzt einfach irgendeine Waffe haben, wäre noch so gut, hä? Ja, fuck doch! Ja, Gott, verdammt, ich habe noch gar nichts, du Siech. Na cool, du kannst hier hure viel. Uha! Jesus Gott! Und dann gibt's Fallschirmli, wo man einfach das schauen. Also. Ja, ciao zusammen. Hey guys. Ja, schnurrt nicht alle miteinander. Is someone here from Switzerland? Hä? Not from Switzerland? No. Yes, I am. Was ja, Mann? Schon? Geile Sieche, hä? Oh, ich bin ein bisschen hoch, hä? Verreckte Siech. Da abwärts. Ja, komm. Oh. Putain, j'ai tout rien. Oh. Super. Oh yeah, was ist das? Was Visier? Cool. Wo schiesst ihr? Um das ich. Also kannst du auch mal nicht schaffen mit dem Gewehr. Scheiß Karabiner, hä? Ja. Hohoho. Nicht schlecht gesehen, hä? Wo bist du? Gottverdammt. Da hinten einsteigen. Ah! Oh da! Meine Füßli da. Ja. Sieche. Ja, shit, jetzt habe ich halt eine Waffe gekauft, aber Munition habe ich vergessen zu kaufen. Warte mal. Ja, und man sieht hier den ganzen Körper, also die ganzen Hänge. Ich kann mich auch selber anschiessen, wenn ich Freude habe, weißt du nicht? So, okay. Oh. Das Horn. Ah! Wuhu! Hure geil! Oh! Hure geht der noch da? Uiuiui. Hä? Ja, hä? Über, ja! So. Da! Ja! Ja, nein, was ist jetzt da passiert? Komm mal! Verdammt nochmal! Boah, das ist das Teil hier. Potz, Donner. Ja. Und das sollte man auch nicht einhändig, hä? Jetzt kann ich das hier herstellen. Hure geil. Boah. Ja, verreck das hier. Habe ich den Käib schon durchgelassen? Sniper? Oh. Ja, verreckt. Boah. Ja, jetzt sucht das Spieler, hä? Ja. Hallo. Match found. Oh, jetzt hat etwas geklimpert, jetzt geht's auch wieder grad los. Bei so Battle Royale werde ich aber ein bisschen nervös, muss ganz ehrlich sagen. Oh, du, ich kann eben fallen. Hello! Hi, I'm Römel. Nice to meet you guys. Okay. I'm from Switzerland, und dir? What the hell? It just went through your armor. Was, what the hell? Was ist los? Einfach... Ah. Ah, jetzt geht's los. Seid ihr auch? Can you speak German? Hä? Negative. Negativ? Ja, No. scheisse, wieso nicht? I can understand German, but I can't speak it. Okay, ja, das ist schon mal nicht schlecht. Das ist ein Anfang, mal, gehen wir. Hut! I can barely understand my English. Understand my English. Oh, blöd, hä? Muss ich da rein? Was ist das? I'm gonna go Where we going? nearby the city on Green Ping. Ja, jetzt musst du aber nicht die ganze Zeit schnurren, wir wollen ja da Copy that. ballern, hä? Ein Siech nervt mich schon. Ist das eine Höhle? It sounds like he's speaking Russian. Or Danish. Russian? No, I'm not a Russian. Nein. Gehört echt der zu mir? Ja. Knocked one. Watch out, watch out. There's somebody. Oh, yeah. Oh. Cool. Sorry. Killed him. Ja, nicht gewusst, Who the dass fuck du am I- zu mir gehörst. Directly on Green Ping. Green. Copy that. He's moving across the street. I think he's trying to go to the zip line. Yep, he's up. Ja, keine Ahnung, welche ich Jeez. muss. Also ich muss abschießen im Fall. Ja, mal dem hinten nach ein bisschen, ja, ist auch gescheiter. Ja, salü! Hey! Geht's bei Oh, what's dir? up, what's up, what's up? Salü! Hey, what's up? How's it going? Ja gut, tipptopp, und selber. Hast keine Zeit, hä? Du hast ein bisschen im Stress. Oh, Oh, shit. dort ist einer! Komm, schau, dort ist einer! I have no idea what he's saying. I'm not going towards it. I'm not gonna push. Because I'm not I'm just that gonna great, go on the- so. Oh! Shit. Dort ist einer. They hitting you? Oh, shit. Shit. Yeah, he's Yeah, I right don't next got to no- me. Okay, hold on. Ja, You das can hättest push du jetzt him right nicht now. gedacht, hä? Ja, gehen wir hier mal rauf. Komm. Oh! Ja. Hey, nicht It's my abschießen. airstrike. I don't know if our teammates can take damage from our own airstrikes. Damn, that was close. That was close. Komm, säckeln. Who's shooting? Where's shooting? Who's shooting? Shooting. Oh, I already shit. killed him. Oh, shit. But that's only Oh, one shit. guy. Was he coming up behind me? Yeah. He's trying to He's save about my to ass kill right you. now. Also ein Siech But there's breit. One more up there. I just don't see him. Yeah, I don't see him. It should Somebody's be dropping. clear. Somebody's dropping. Right above me. Knocked him. That's the same guy. Nice. What? What, This is- Mister? Ah, jetzt habe ich His gemeint, dort ist einer. armor. I mean, backpack I don't know what that extension is. if you want I've it. Never used one, evidently. Scheisse, keine Munition mehr. Oh, backpack extension Oh, shit. is where Cracked him. He's knocked. Sweet. Ich weiss nicht, There's ob ich another die one that muss went down left. abschiessen oder nicht, aber auch nicht. Hä? You guys Alle in zusammen! The Coliseum on Alles green klar. thing. Ja, lass, ich bin noch Level 1, ich habe keine Ahnung. There's one dropping over here on the other side of that wall. Du Sniper, du Siech. Ja, All right. wenn ich Oh, I das saw him hätte, move a wäre ich ja little. Unbesiegbar. Nein, das ist einfach nichts. Das Three in that building on green ping. Grenade here. Hold on, I'm gonna try to check a grenade up there. Oh, fuck! Machst jetzt du da? I'm fucked that up. Get out of there. Get out of there. Oh, they won't fuck you up, huh? It won't hurt Was you. ist das? Yeah, Das it won't Rauch oder damage you. It was? Won't damage you. It won't damage you. What the fuck is that? Manufacturing, like manufacturing stuff, like kinda, I guess, putting stuff together. Yeah. Aha, ja. Knocked him. His whole squad is down. God damn it! But there's one more on green ping. Come up behind you, behind you, behind you. Oh, I see him. He's low. He's super low. He's gonna die from the circle. Thank you for sagen, hä? Ja, die hat mich Shit. genommen. Oh, In front of me. In front of me. Yeah, his teammate is coming. Scheisse! Hure Wichser, du! Und Sicherheit bringen, komm! Jo! Er schafft er! Right side. Look front. Oh, shit! Right there. Hallo! Ja, ich sollte Hilfe haben! Jo! Oh, come, I'm coming, I'm coming, coming, I'm coming, coming. Ja, merci. Hey, du bist ein geiler Siech. Darf ich dich umarmen? Ja. Can I hug you? No? Okay. Cover me, green, cover me. Okay. Yeah. Oh shit. He's after me. Merci Okay, vielmals. I'm going to him. Give me some cover. Give me some cover. Shit. I don't see the guy that was shooting at us. Oh shit! Good, shit, good shit. Good shit. Brütze. He's probably gonna try to get high. They're probably gonna go high. I would. Right behind you, behind you, behind you. Good. Heck yeah, man. Shit, yeah. Oh, what? Ja, wie kann I'm ich, getting you up. Wie kann ich dich heilen? He's flying towards us. Cover me, 20, cover me, cover me. Or cover us. All right. He's on that rooftop. Directly on Hat er green. Spritze Thank you. gegeben, hä? Jetzt lebst du wieder, verdammt gut. Oh, he's cracked. I'm low. Okay, I'm come over knocked. Here, come over here, come over here, come over here. I can't. If you can. Oh wait, I can. Yeah, come down here, come down here. He doesn't see me. Fuck. Yeah, they're still flying Wo ist in. der How's that Sieg? even Ah, ich sehe den. possible? Shit, I still need to get my weapon. Give it close by. Fuck! Okay, I'm behind the wall. Scheisse. Okay, I'm coming, I'm coming. Er hat keine Waffe, I'm no weapon. That was a good sniper shot. Ah, fuck. Yep. Ja, das ist ein huere Sniper, ja. Dort im Haus. Over there, okay. Hallo, ja, merci vielmals. Yep, he's shooting through the window. Ja, was spritzest du mir her? Hallo? What? Oh, that is bullshit. Okay, I'm coming, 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 Hast du coming. genommen? Ich muss da eine Waffe. Ah, Scheisse. Ah, there's Ah. another guy on the left. Hast du gesehen, hä? Ein einziger Dude habe ich gekillt. Ja, das hat mir gerade recht EP gegeben, du. Wo ist mein Rucksäckchen? Ah, da. Ah, im Rucksack habe ich es gehabt. Okay. Aber die kann ich jetzt wieder rausnehmen. Und dann, wieso kann ich die nicht da rein tun? Ah, das ist einfach, ja, ich verstehe wie, glaube ich. Ja. Das sieht etwas so danach aus, hä? Ja. Hallo? Leck, kann ich ein langes Ärmel. Schaut euch das an. Oh, jetzt ist es rausgekommen, ja. Jetzt da das da hier. Ah! Yeah! Oh, verreckt. Ja, das hat diesen Zaum. Oh, das Heiland Donner. Muss schnell ein bisschen abhöckeln. Stellt jetzt das. Wieso stellst du das nicht auf den Bügel? Ja, das ist ja hure blöd. Okay. Ja, bald 1000 da. Ja, da haben wir gerade den Hintersten, hä? Wow! Der ist um, hä? Muss ich da. Ah, bei diesem Kaliber muss ich natürlich immer noch laden, hä? Ah. Das ist etwa ein AK. Mhm, hat Schuss drin. Ah! Jetzt habe ich Munition da hier. Wieso habe ich jetzt plötzlich Munition da hier? Ja, nicht das, was ich im Rucksack habe, oder? Also die Aufnahme ist jetzt auf mein rechtes Auge gesetzt. Also ihr seht jetzt, was ich sehe, wenn ich das linke Auge zutue. So. Ah! Rein! Hebeli! Und weiter. Ja, wenn wir noch mal ein Match machen, würde ich sagen, hä? Wenn wir noch mal schauen, ob wir das schaffen. Auch nicht. Stimpack? Sind wir bei Fallout, oder was? Erste Hilfe spritzen, okay. Ah, verbinden, hä? Mhm. Und da, die kann ich mir selber spritzen, oder was? Ah! Oh, leck Bobby! Ja, die Mohren tut noch weh, du. Grenade! Aha. Die könnte jetzt in den Rucksack tun, hä? Und die mitnehmen. Und ich auch nicht mitnehmen. Jetzt das Hebeli. Oh, jetzt ist der Stift raus. Ja, jetzt hätte ich sofort schiessen, hä? Oh! Ja, das sieht ja hure komisch aus. Das explodiert ja nicht mal richtig. Das hat doch hier. Was ist das? Smoke. Das. So. Also. Alle gegen alle. Okay, maybe not. So geht's los. Grüß dich miteinander. In this lobby. Gang auf. Ja, gut. Nehmen wir. Bitte schon. Ah, der geht schon. Ja. Wow. Mal den Fallschirm ziehen. Aha. Ich habe zu früh gesehen. Da, jetzt muss ich einfach eine Waffe finden, so schnell wie möglich. Dort ist einer. Schon gesehen. Hey! Hey! Drop your weapon now! Drop it! Wo geht's eigentlich noch? Hey! What are you doing? What? Hey, shit. Hey, whoa, whoa! Freeze! Freeze! Don't fucking move! Don't fucking move! Freeze! Freeze! Don't fucking. Hure Wichser, Mann. Komm, Säck, komm. Der Hure mal schreien, der Wichser, Mann. Scheisse, der hat mir jetzt fast ein bisschen Angst gemacht. Ich hätte einfach so gerne ein Visier. Ah, du Wichser, du! Elende. Pizza. Was überfahren hätte mit diesem Arschloch. Oh, ja. Tipptopp. So, jetzt kann man arbeiten. Jo! Ja, Scheisse! Jetzt, wo ich das Visier hatte, du Pisser. Ja. Hello, my friend. Schau schon zu dort. Hat's dich auch gekillt, hä? Do you are from USA? No, I'm from Canada. Kanada? Haha, schön dort, hä? It is cold in Canada. No, it's very Ja, das habe ich gerade nicht mehr verstanden, aber los, jetzt muss ich abknallen. Auch. Yeah, we have a teammate. Ja, und jetzt Oh, noch Kinder, die wo am Spielen sind. Ja, nein, aber das geht ja gar nicht, hä? Ja, Bobzeiland dann, das ist dann eine Map, hä? Sie grün und Is that orange blau. chicken or you green? Ja, aber das ist dann ein Hure gleich von euch. Haltet mal die Schnurren. The guy speaking the other language is orange. Yeah. Is that you or? No. Can you mute in this game? Because I don't even know No, you what he's can't. saying. Oh crap. I'm not talking English, I'm from Switzerland, oder? Ja, jetzt ist grad nicht mehr, hä? Ja, was ballert da so? Ja, Gott, verdammt ich. Dead. Also, los geht's, Giele. Hello, I'm following guys. you, green. I'm gonna go over there. Ja, es ist offen, I'm kannst gehen. following you. Ja, aber nicht jetzt mehr. Binge. Where you're going. My marker. That's in zone. Yeah, zone's fine. We should be good. I'm good, I gave up, I'm fine. So, was haben wir You'd da? have to go and get me. Oh, verreckt. I'm just staying in zone for a bit. Geld wie ein Mohren. I don't have any gun, I only have a knife. Jesus, I'm dead. Someone already on you? Okay. Yeah, I died. I need to mute him because he don't speak another language. He speaks another language I and we don't know understand what you. he's saying. I understand you, but ja, ich wollte einfach nicht mit dir schnurren, du Siech. Oh, okay. I don't know what the hell that means. Ja, das spielt keine Rolle, das ist schon gut so. I don't know what you're gonna say or anything Ja, that ja, you're das gonna weiss ich, say. das ist mir gleich, halt jetzt die Schnurren. Okay, there's someone. Can you help? Otherwise I only have one life. Yeah. Thank you. One more guy left. Scheisse! Luftangriff! Oh. I don't know why it did that. Favourite gun? I think mine is the AK-47. I like the RC. I like the AK. Yeah. I like the big AK Jetzt because solltet it ihr does einfach mal more ein bisschen damage. mehr spielen und nicht schnurren. Gott, verdammt. One more. One more. What the fuck? Nein! Ah, dort, du Wichser. Ja, komm! Komm, du Pisser! Ja, schon gut. Hallo! Hey! How you There you doing, go, I got mate? I got a self revive. Oh, I just killed everyone there. Wow! You're super good at this Was ist denn game. das, verreckt? I'm alright. I'm not as good as you though. Das wollte ich. Ich will einfach ein hure Fernrohr. What attachment do you have? What is it? A scope. Oh, no, I'm good. I'm all good. Oh, scope! I want a scope! Scope Over Yeah, give it to him. I'm coming. I'm gonna put it right on this table, right there. Ah, yeah! Ja, das ist aber kein Scope, das ist ein Rotpunktvisier. Ah. I need green ammo. Oh, I need super, green hey. ammo. Merci vielmal, danke, thank you. Very nice. You're welcome. Ja, schon gut. Hä? Where should we go Also, next? Giele, wenn wir mal I don't see any green ammo. There's no green ammo. Und mal ein bisschen It should be, I there's need another one. I I'll show need you where it green is. ammo. Jetzt gehe ich snipern. It's right on this one over here. We'll You find mean some more along the 16, way though. not 16. Kann mich einfach Yeah, nicht 16. konzentrieren, wie die so hure schnurren. All right. I'm gonna get up there. Or if you die. Wo ist das einer dort? Oh my God. Uh-uh. Is he good? Oh, it's this guy. Yeah, it's this guy. I know him. I know him from other matches. Ich sehe Gottverdammi niemand. Hä? Green, where you landing? Was he your I've got- teammate before? No, I've played against him though. He's a bit laggy, Yo. So it's really hard to go up against him. Wait for me. Ja. Wait, You guys be careful in that car, you might get killed. So, aber fahr jetzt. Okay. Wir wollen da nicht den ganzen Tag drinnen hocken. Hä? Aber wehe, du fährst. Ja. Kollege. Ja, nicht rückwärts. Ja, weisst du was? Ich steige wieder. Wait, why didn't Ja, he? Aber nein. Ja, gang selber, du Siech. Gott verdammt, Siech nochmal. Das gibt's ja gar nicht. Weißt du gelernt fahren? Kindergarten. Ah, bist auch am Kindergarten. Ich will jetzt einfach doch ein bisschen snipern. But does he seem fine on his screen or is he laggy on his screen too? He sees. It's a bit, but he sees me before I see him. Yeah, I don't need it yet. Ja, shit, will ihr jetzt? Do you think I Ja, should Gott use it verdammt. on me? Wo? What is it? Der Siech. Heals. Ja, der ist nicht schlecht. Hä? Das ist jetzt schade. Oh, Right, I'm gonna try and help eine our teammate. Spritzeli geben, komm. Ja. Okay, I'm going. I know I have two self revives. Where's my other self revive? Ow. Und er breit, der Siech. Remember to your left. Ja, der Siech ist gut. Hä? Aber ja, die haben auch breit. I'm Come down dead. here. Come down here. Yeah. I'll get you up. I coming. So if you die, guys, you're gonna be Damn all it. dead. I Komm, can't rett get you mich. up. Can't. There's an airstrike. Oh shit. Right, I can come and get you now. Ja. That was close. That was close. I'm just sitting Damn down close, and goddamn. spectating. Carry on Hey, right. merci, thank you, thank you. So, wo ist mein Sniper? Ja, Oh God. Das glaube ich ja nicht. Right,